Buranın kışı serttir. Bu kış hepimiz için çok zor olacak. Sen ne yaptığını sanırsın Gökçe? Aynı otağda karımın, çocuklarımın yüzüne bakarken seni aynı otağda görmeye nasıl katlanacağım? Amansız bir vicdan azabı gibi nasıl taşıyacağım seni? Gökçe, Ne? kış diyorum. İnsan sevdiklerinin yanında huzurluysa soğuk kimin umurunda olur ki? Hayırlı geceler hala. Sana da Tuğtekin. Niye bana Korkut Beylere yemeğe gideceğini söylemedin Gökçe kızım? Ablama söylemiştim Erman. Bir daha sefere bana da dersin. Belli ki Korkut Beyler seni el üstünde tutarlar. İyi geceler beyim. İyi geceler. Kaya Alplerinin çok huzursuzlandığını duymuşsundur. Ertuğrul gittikten sonra daha da huzursuz oldular. Bilirim hala, bilirim. Hiçbir obanın Alpleri onlar kadar cenge girmedi. Her zaman düşmanlarımızın karşısında dimdik durdular. Oğlumu çektim. Alplerimi savaş meydanında sana emanet ettim. Sakın bir daha onları kırmayasın. Ertuğrul abim gittiğine göre bundan gayrı mesele çıkmayacak hala. Ve kimlerin hain olduğunu er geç öğreneceğiz, merak etme. Ve şunu da bilmeni isterim ki ne seni ne de o yiğitleri kırmak istemem. İnşallah öyledir. Hayırlı geceler evlat. Hayırlı geceler hala. Ben seninle ne edeceğim Selcan? Sen benim beyimsin. Ne edersen et. Sana el kaldırmam.